Díanach cá Seán Ghleann siad malabog smis muoin of cá bhain anar yes an zúd mahol. Siad a casach cálín ógur is go brón a chatar seach hí scoil na rós na lacah linn is siar gol. Is dia risa don spade van cadé fó a caiise. Jagger si go shave me sebreid a súd a chealog me. Staki nóir nam na tá muil leachta vis an down dinne join a bhfuilach mahol. Cada húr fá féinnig as a giad nó as a bhid don te bhfuilach go cloir das an súd de hol. Húr hin crónis lóga sa róhin mór lenne is labavach in colatógus ní hé an sop. Céile bhaí gut mos mi an lát mi se gut. Ó lagus imir darúin gan locht. Crúsci beoir le nóil mar dhíagat stámiú a hiileá ní bhain sé docht. Dochú as ó láhans do bar bhahan teachtam mar bhí a gom a nummarcha do rom is do joch. Do bhí mar jo láthir down is rán a bhí fuinte gart ó láimh na brinne le do bhí gan locht. Maidin lár na bháideach ba bhí hásta san a bhí sa. Ma húiste bhí bristis muiallach a bhí bog. Nis tá dúrhin sé chuig fúhinte ní bhrúthach si ribeghom ba chúmhór nar bhuinesis nar bhaine sé mo chur. Móv lacht so a bhír hinse an spéir van vil is fladdertha go mecha fór a lethe a clown fitting ort. Is tá ducach mórún chúmsa chúmta sí ní scarhanse go broch go leanaí an golinn go dín bart. Is ní dír hin san asúd letarúne digatarne. Sní dír hin comalum lataniúg fan barale. Rain labach luhif lat le hen tal na hagla sé go mór go mara hen ná vedar adarucht kostar.